E fa molto ridere, sì Eh, zio, a me è esplorato due volte il PC Poi, crash! E' spammato quei obfus. Eh, lo so, lo so Sono i messaggi lunghi un chilometro Una volta si è messo a spammare nella ranked Che ritardo E' crashato tutto Sono crashati anche gli altri No, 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 perché puoi farlo solo nel gruppo Ah, è ora E' lì sarebbe utile Eh, lì Lui comincia a spammare, noi Sì, magari ti immagini e fai crashare Gli avversari Gli avversari colpisci di merda Sì, lo spami per un pochino E poi continua a giocare E vedi chi crasha Sperando che gli altri agli No, eh no, quelli escono e hai vinto automaticamente Boh, sì Tanto mi sa che quello che spamma Non crasha Eh, no, lui no, perché li carica Già i messaggi Eh, f*** How to arrivare il grand champion Will? Eh What? Mamma mia quanto è forte Will Non hanno capito un cazzo Dall'esplosione è uscita una palla Sì, è vero Eh, guarda Boom, bitch Ma Non lo faccio il palo Non lo sto facendo la mia vita Fortissimo Eh, non sono io che tiravo Ah, sì Vai No, è troppo Eh, era un po' Più forte A destra Oh, la fai Ah, brutta Apri un brutto Lascia, lascia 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 Prendi la tech Ma Che è quello che ti fa col passaggio inutile? No, ma lui la sta pigliando Io l'ho spinta Non ho preso lo stasso Preso lo stasso Tech Eh, di più non riesco Ce l'ha a lui Ce l'ha a lui Marca puttana Nooo Palo No, no, l'ho poi mi ha bruttato Io Troppo pazzo Vai, tech Vai, tech Eh, cazzo Grande, Willy Non la pare Oddio, che scemo Oddio, ho tirato una laggata Io, regalo Mi si era bloccato tutto Che culo Mi si era bloccato tutto Questo sbagliato Hai visto? Stiamo giocando contro i chiodini E champion 3 è quello È il chiodino Lui che ha appena missato È champion 3 Ecco spiegato i chiodini cosa sono Oggio, guarda che Te l'ho detto Champion Il champion adesso è Argento Argento non esiste come rank Sono i giocatori di Minecraft Ma in effetti Argento ormai sono quelli che Non sanno neanche muover Argento E andrà anche ad Argento Fatti Bronzo Bo Tech di merdo Devi andarci subito Ci sono andato Sì, vabbè, bello Col palo Che sei inficcata dentro La palo Che è entrata Boh, dai Te Cosa vuoi di più Vai Tech Ma non spingere Ma è su di medio Ma è sulla palla Se ti spingo Esce forte Will Non passare Però E invece è un buon passaggio per voi Perché Parliamo Dove siamo? Che ieri l'abbiamo fatto con il cambio Cazzo abbiamo detto No, tu non hai parlato proprio per niente Non tanto Io non potevo nemmeno Io ho dato sottovoce Lo so Ragazzi c'è il divano Il cazzo c'è il divano C'è la bassa e mezza E' quello che è un chiodino E' la liscia Un chiodino Bellino Ma Ma che chiodino È calcolato Sì però nella sfiga ha avuto culo Cioè nella scarsità ha avuto culo Perché non è già entrata Max Vado io Ah rega non posso Ok vado io Ma Dite quando tornate tutto Proviamo sta roba Sì sì Allora io torno eh Io so che dare benissimo Ieri con Poso l'abbiamo fatto Con Mango e Nighi Infatti gli amici Nighi è tornato a cinta easy Ah no vado a sinistra se riesco Non abbiamo perso uno Allora vado io Vada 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 No Era troppo alto C'ho poco boost Non posso fare molto Ok sto io in mezzo Beh posso far gol Ok non è vero Ok vai vai tech Va bene Palo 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 tranquillo Operato per fortuna Eh vostra vostra È fuori Però c'è uno eh Tranquillo Io ce l'ho io Non ho boost E sono dietro Infatti così perde tempo Quindi cazzo solo Tech è in mezzo Posto Aspetto qui il boost Che spawna Io ma questo Vai vai Adesso No no Vostra vostra Torno indietro Perché salire Lascio chiudino Vai prendo il boost E basta Chiudino Chiudino l'ho salvata Vai tu Raiden Tech torna Sono dietro No no Ci valore Tech vai terror Vai tu Bello vado In mezzo Will provi in mezzo Eh vado tanto Vai super Sì sì va bene Sto tornando Chiudino Sono in mezzo Vai E torna Te la tiro Ancora Will Bello Madonna ma è un chiodino Quello per Da che È un chiodino Era lì Inchiodato Cioccoli Ah ecco perché Si chiama chiodino Perché è appiccicato Al terreno Ora l'ho capito No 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 ma non è vero Non è per quello È un chiodino No perché No perché quello di là No No vabbè raga abbiamo Dato vado Un significato Perché tec Alla fine Non ha un significato Chiudino No ovvio Che non è Chiudino Però ci sta Come cazzo Li parla Will Era il vento Era il vento Era il vento E immagine Chiudini Chiudini Si muovono col vento Se sono giugioni Qualcuno che ci va Vai tu tec Vuttati Vuttati come un chiodino Vai Oh ma facciamo freestyle Da sole Vai Che bello No no brutta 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 Faccio freestyle Tec ci siete Sto facendo freestyle Buona raga gg Vabbè tec alla fine Vabbè dai raga Menù Menù Tresito Menù Vai Ciao Post Ma basta Fiocchi di neve Porco Io mi so che ne abbiamo 3000 in più Io ho questo profigo Ancora ne ho un botto Da prendere Io devo ancora Prendere tutte le case Ah ma è finito l'evento No Mancano due giorni Menù Ma no Due giorni Mancano Scemo di culo Non è finito L'evento Non è finito l'evento È finito Non è finito Due giorni Due ore e tre minuti Zio ma se hai appena detto Che hai trovato i cosi Ma chi vuoi fregare Non li ho trovati Ma vaffa No mi coglione Stai Sono uscito subito dopo di te Non ho visto Ma no Vi giuro Madonna Non c'è Non c'è Ma stai zitto Cerca State basta Porco dio Ti spacco Ah sono io Beh Olè Quello che stavo cercando di farti capire Nero Ma stai trovando dei chiudini Anche dei chiudini Non ho i chiudini Non mi esce l'evento adesso A me Cioè Non sono usciti Però so che me li ha dati Perché sono mentali No ma non vedo proprio l'evento Non posso entrare Boh strano Perché forse avrai tutto Per poi L'anno disattivato per quella Reggio cosa ha scritto Chambere Non posso guardare No non posso Non posso guardare Seguo Vai Sono altro champion Trecchio Vai vai Ok no Sono io il champion Vai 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 A posto Vai tu Scusa No aiuto C'ho io Ok Sti bambini Con i gianini Mi vanno in chiede Vai tech Se ce l'hai Bella botta Ok Eh no Occio tech Tech Buona Il palo Il palo Porco dio Ma come Will te la passo Va bene Vai ancora che non ce l'ha Non ce l'ha Eh ma c'era l'altro Per quello Vai No occio Cazzi Eh vai tech Vai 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 No il palo Il palo Il palo Ma no Vai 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 Che schifo Tutte le volte di sé Ce l'ho ancora Va bene ce l'hai ancora No Eh va bene Ma Boccio C'è il jump Will Ok rimbalzo Bello Bravo Will vai Saltalo Eh no C'è l'ho Vado io tech Vado io Vado io Vado io Vado io Vado io Will No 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 Oh cazzo Oh c'è uno che mi ha compato Vai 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 Non bus Ci provo Tech vacci Va bene Ma era in mezzo di torno C'era voi C'era voi C'era voi No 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 Cazzo Che mille attirato No rai non devi andarci Anche se ce l'ha Non potevo andarci C'era in anticipo Di un chilometro Non 116 Ah va dai Ma rega è andata di sfida Vai tu Sì si arriva a passarsela Basta Ah cazzo Tech Facciamo quel boost Vai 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 No Ma perché me la sono allungata così Vai tech Vai tech Vado io No Sì Dai vai vai Ho fatto due Mi ha spinto Basta Vado io Ah Una Su Palo Vai Buona Va bene Oh scusami Non ti ho visto Tranquilo Vai Will No sta volando già No Lui potete tirare sul muro Tanto lo saltavi Te lo vado io Scusa T'aiuto Saltalo Va bene A mille ce l'hai? Ce l'hai ancora? Sì No porco due Eh vabbè Non posso essere più veloce Giunto il caso Buona Dai che scende in porta Ok Oh c'è Vai che non ce l'hai Vai tu vai tu Eh sto dietro Vado vado io Sto scendendo Eh ecco due a lui Ce l'hai ancora? No no Tec No Vai tu Uh attenzione No Eh no Rega non posso No Fartmelo così S'è alzata di merda Di all'angolo Cazzo Eh ti ho caro Che sfiorata Dio porco Vai Vai A destra Daaa me l'ha bloccato Oddio Troppo Prezzo L'ho dompato Vai su tex Subito Torna Porco due Vai the way Vai vai Ce l'avete? No vai Tu Si solo E' 1v1 No vai Desta Arco due Vai vai No Occio Tirala Tec Tec tu Vado io La sparo Tec No Prejumpata Prò Che è Una brutta situazione Vai tu? Eh, non ho gusto Tiro là Ok, vado io Nooo Perché io adesso quella la stai riprendendo? Eh, la stavo riprendendo Però la macchina è lentissima ogni volta Che male Ok Che trovi Eh, boh Dai Ci abbiamo provato Datta di sfiga Dai, dai Cosa? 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 Che sculato Io dal fondo ho visto che ha preso palo Raiden Guarda, guarda Ah, ecco What? Ma veramente Vabbè Boh dai Sono stati bravi No, ma comincia ad alzarsi il livello e si vede Eh, sì, ma Avete giocato bene, non posso dirvi niente Chiave Ma come? Perché erano bravi Basta Eh, vabbè, quello nel champion 3, porco Dio Tutti i chiodi Sì, non erano tutto sto granché rank qui Il problema è che non siete abituati a giocare a rank troppo alto Ma no, ma perlopiù hanno avuto anche del culo, eh Cioè, certe volte il culo ce l'hanno avuto proprio tutto Sì, vabbè I paghi che ha preso Tech Sono dettagli Quattro tiri C'è scritto Una puttana Quattro tiri Zera, mamma Tutti i bambini Eh, però qua Tocca Tocca Cioè Tocca fare più passaggi veloci Che Ci sta il passaggio lungo Però la maggior parte delle volte Te lo La cosa? Te lo anticipano Chi è? Quasi sempre ti anticipano il passaggio A posto Devi andare? No No Vado a sinistra Vai comunque ci ha fatto pochissimo C'è Tadam È buono Uffa Bravo Vado io Vado Willy, se ce l'hai Non ho boost, non ho boost Allora bella merda Se ce l'avete adesso Vado io Cioè mi ha spinto, mi ha fottuto il boost, porco di Mi ha bampato Vai ancora Will Gol Se non arriva l'altro C'erano C'erano, c'erano, sta qua che è impossibile Ma ne entrano più ormai A meno che casi rari Però Da Faccio dai Pago Aspetto così Mi serviva sto boost Tirate Tirate E non ho più boost Vado Tornato nel mezzo Scusa Dovevo Dovevo andare qui per il boost No vai Che cazzo era? Vai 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 Bel passaggio Da cosa? Bel passaggio Tu zitto Io subito su Su E' già non ho boost Non ho boost Ok ce l'ho Vado io Ora Bello il palo Non è palo però La parata Vado Ok Si alza bene No Vado Non troppo difensivi ragazzi Sennò non lo facciamo mai go No Marco due Questa è ficirato Vai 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 La rimetto La rimetto Scusa Occhio qui Eh la devo mettere lì No no C'è l'altro No Che stratorno Non ci arrivo Oddio vai Posto Vado io E' Bravissimo Va bene anche se ci vai da su Ero di supporto Si vabbè ho visto lo spazio Ciclipop Menomale Benissimo Hai visto lo spasmo? Lo spasmo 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 Vado Vado No non è vero Raiden Schioso così Ci vai Raiden Oh no Occhio c'è l'altro sopra Se vuoi dall'altro lato eh Sono qui Non ho busto Va benissimo Oddio palo No Senza boost Vai Senza boost Bravi Stavo facendo una cazzo di giocata Senza boost Guarda Non ho capito Ok no Non ti ho preso Ah qui lui si sono bambato Palo Io volevo bambato Senza boost Ero tutti brutalmente Tutti pre E tu E tu Bene No no è la tutta Stic Vi lascia lascia Spus Ero Messo un po' male Mi ha bambato Ok Eh no Non potevo vincerlo No non ce l'avete Oddio ma che cazzo dillo Cosa di cramissimo Eh cazzo di qualcosa Devono fare Vecchielini Esatto Sono in alto e sinistra No così Non ho ascoltato La presa Oh Convolta In qualche modo Merda Tu avrei Vado Vado io Subito su muro Vado Ah Vai Vai Tec Alza Di più Va bene Non potevo Oddio che culo C'è l'ha il boost È messa male Messa male Questa Tranquilo Eh Occio eh Non è vicino Però In cazzo Mi cagavo addosso Si è girato Col figlio di puttana Occio Eh vabbè Va bene rega Dai va bene Avevamo senza boost Troppo Messi stretti Cazzo Bellana Ah per caro Eh per poco però Che usciva Lo si Ok Vai divano È bellissimo Diretiva Vai sul divano Vai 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 Vanto il portiere Vanto il portiere Cosa Io ho visto tutto Era un oreo La palla Ma che me cazzo è uscita Scusate Ma non lo so Quello è saltato Da dentro E me l'ha preso Che fake Porco Eh va bene Vanto il portiere Vanto la raga Vanto la salvata No Era mezzo Era mezzo Mezzo colorato Di nera La palla Oh c'è Vai vai tu Vai vai andate Andate con bombato Non ho più boost Tipo Will Tech Sinistra Sinistra Eh capottana Sinistra Va bene Will No L'ho mancata Sei dietro Will No Ci trovo È la matrona Che cazzo Vai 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 Vado io Vado che caga Will Attenti Perché se stete Poco tenti Solo Vai Will Ah si Ah si 50-50 Guarda tech 50-50 Guarda Mito Grandissimo Quello è un 50-50 Basta Seguare di testa Vedi La fa Will ma che cazzo sei? Sono in fondo Non ti vedevo Drone 3 No Divisione 2 Regà Post Pali Non so scrivere a pali Ma tech Quanto ti manca Champion 2? Ma po' Ma quanto sei derancato? Ma non lo so Ok Ieri sera Eri di champion 2 Devo salire la dodicesima volta Champion 2 Guarda poi te Vedo un po' lei Ah è vero Ho proposto uno di 23 ore Di giocare In 3 o 3 Ranked Che sei fuori di testa Ma a te che cazzo me ne frega Sì a lui der rank Non frega Un cazzo Manco a me Ripeto Un cazzo Bravo Will Will è crashato Will è crashato Ma come Ce la fa Ce la fa Ce la fa Sono crashato Dai che la cpu ce la fa Dai Will è crashato prima nel game Dai Sì ma il problema è che oggi abbiamo startato comunque Eh non cambia un caso Se non entro in partita non ti vai Oggi Dark non è entrato in partita Ma ha startato 1v2 Ma lo sai che è un gioco di merda Ma veramente Eh 1v2 E io ho detto Dark Ma del cazzo sei Oh zio ma io ho appena chiuso È startata anche senza di uno Sì Ma Ma che gioco di merda Veramente Ma poi indovina che succede In vita Come in vita Pari te Eh sono crashato Oddio pari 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 Ah ma è crashato proprio del tutto Bene Di solito lo crashi Ti resta nemmeno Sto mongolai da crashare del tutto No ma io ogni volta crasho sempre tutto Vediamo la creep di tech che ancora devo vedere Pago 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 E non entra Rimassi lì 15 secondi sul palo No vabbè non ce l'ho più 3,2,1 No Niente non è entrato No C'è il capo il codio Che paleri tu l'ostre è così bello Mettimi Non ce la faccio Quello Non ce la faccio quello Che Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Madonna Si Oh figo ti è venuto carino questo dai Sì ma non l'ho fatto apposto Ho sbagliato il flick Lo stall Ecco adesso si è bloccato Ma dai Ma non è possibile Ma non è entrato Ma non è entrato Ma non è entrato Che è che va Io Pepperino Vado Pampione eccesso Stagione Stagione chiodini Quale Gattare Sono tutti chiodini Fra Occio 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 Pauro Occio Tuo Parco Demonio Ce la fai a pinciare Ma che pincio Gattiro Adestra Della feico Ah Ci sta Tutti i chiodini Con i bambini E' la madonna Povera donna Porco dio Che Cazzo Buona Cazzo Ti è alzato No Occio Vai tu Tec Vado A sinistra C'è il bus Bella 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 Sinistra Oh vado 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 Vero Scusate Fake Fake No oddio se fa gol Veramente Will Schiaccio E vabbè mi han bumpato Eh non vedo i nomi cazzo Non si è bugato Buck Vai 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 scemo Ok perfetto Grazie Vado mai calcolato No L'allenamento servirà a qualcosa No Ragazzi Mi han bumpato Tec Tutti gli ospiti Terra Tec Ripeto Terra Tec E' un gioco Coglione Terra No dico Tec No ma c'è proprio Non lo sapevo Che si chiama Lo so No ma dico Tec Mi riferisco a questo Ti mi riferisco a quello Vai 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 Sì sì lo so che a cosa ti riferisco Ecco è solo Tec che non capisci a cosa ti riferisco Non ho gusto Vai Tira Oh ma che fai Tua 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 Ho preso con la ruota posteriore Eh vado Scusa eh Non capisco Toglio Vabbè Scusa Tipo fake Salta Ok Lascia No dai perché non mi si è alzata mai Che sfiga Tu hai Raiden Raiden Ce l'hai Yes Poi a bumpare Eh no Non è che il dunk Non è riuscito Ah no Niente Tec Non so che cazzo fa questo Vai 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 Raiden Io sono dietro Dai dai Che dunk o cazzo Mi piatta la spalla Ok No Tec Ciao Porco di Va bene è entrata Ok L'avevo presa Ma vabbè L'avevi presa Ma dai Ero lì Io te No hai sbagliato te Doveva andarci E' rigirato Ma poi Io se l'ho visto questo Ma la pinciata Lo straggio Ma non so perché è entrata La te la avevo presa Mi dice vai Poi ci va lui Che bomb Minchia Fa una cotta Tira più forte Vai Ancora Tec Stavio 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 Bampari Ah no Ce l'hai Dio porco Dio porco Che come faccio a prenderla lì Ma è odioso con l'angolino veramente Non sai se sale se scende se resta lì se lo sotto terra Siamo sotto terra Ok No Tua Non posso fare un cazzo dal girato così Non c'è uno Porco Che so là Non ci siamo più Vai Destra Ok Tutti i bambini Con i cattini Ma non chiedevi Gesù Ma non chiedevi Gesù E' la madonna La madonna Povera donna E poi Ok Non la so più Pepperino Pepperoni Coi maroni Lascia tu Vado Vai Tec Un po' lunga Ah si Ok Però per lui va bene Si Adesso ho gli altri due ritardati che aspettano rinfallo Io l'ho messa così Se no Guarda i chiodini Guardali Ciao Pepperino Sei un chiodino Pepperino Chiodino Fa anche rimo Pepperino Un chiodino Willi Eeeh Te la resta a te Mi devo rimanere un po' più Bye Cazzo Vai tu Bravo Will Bravo a Bampardo Ah si Va bene anche così Ma che chiodino Va bene Ma che chiodino Anche se qui ragazzi Ho fatto una roba incredibile Al primo Che ho trollato Hai usato lui per segnare Bravo Bravo Si è messo sopra di Google Bravo Willi Non potevo fare un flick peggiore Will Oh è carino Mi piace Pepperino di merda Esplori Nooo Non lo hai fatto bene Non c'ero io Sbagliato No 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 Tec Ho capito bene Mi ha rubato il busco Il ciccione di merda Stato Occio Va bene Via torna Andate voi due Dai rega Teniamo questi dieci secondi Da fatta Oh ehm Forma un attimo la palla La tengo qui La tengo qui Time out Va bene va bene Tec tira Buono giusto Opposto Easy Era anche gold Ah Time out Cosa vuoi dire time out please Time Time Out 14 fiocchi Che time out please Buono stai zinto Stai zinto Cazzo stai dicendo Tec di merda Silenziate quell'essere Aspetta Ma chi mai sta parlando I need a drink I need a drink Report Tech No Coglione Ma è weird No nio Silenziare Segnalare Ok No lo so Che tu sei il coglione In generale Però stavolta In te ne ho weird Oh c'è di nuovo Pepperino Chiodino Sono ancora loro Rega No il terzo Non è C'è un cazzo Quei due Sono in team E giocano Con un raro Vado Che è in team E' un chiodino Un diamante 3 Di merda Oh passa a chiodina Madonna si esplodono bene Scusa Andaggio a dio No te hai salito Lo devi saltare subito Non ho molto boost Bravo Ragazzi Ma dove mi è passata Quella pala di merda Cazzo ma l'ho presa io di Okane Anche se è male Però Ma fa fa cura E lo so che l'hai presa Ma è ritornata lì Puttana madonna Dove mi è passata Poi voglio sapere Okane Time out please C'è ma questo Che cazzo Ma non per il culo Te non hai capito Adesso li battiamo E gli scriviamo Hez Vabbè Non dire Qui va Ok Cerco di mettertela in mezzo Cazzo Porco Gli occhiani Nooo Passata sopra Boach Torna Raiden Non ho booster Non ho bustini Brutto Sti ne faccio Eeeh Che cazzo le nazi di merda Mi spacco la faccia Non si chiama nazi Ma non è più nazi Ma che sbaglio Che volete? Tornate ma Non c'è un due We non andare retromarcia Lo so trolla Ma chi me? Strami Che We su In mezzo Ah vai Will No niente Abbastanza busta Per fargli No Scusa Ah no Will Tornate Tornate Ok la liscia Ah Toccata Vado No Non voglio la d'unco Vai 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 Nenuno Buona tech No Will Me l'hai toccata Will Anche se è figo Un po' Ma Ma Era buona E snim perché mi serviva in difesa Va bene scusa Non lo faccio più Sì sì Will Piegati Vai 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 Tech chiudi Nostra Uuuuh Che c'è Mi cazzo Po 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 A me c'è una volta all'anno sto 50 Ed è già uscito perciò ciao A tra ieri Ma Sì Ciao zampa Guarda chi c'è Una zampa selvatica Da quante Tanto Ciao coglione Ciao Vanno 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 Non ce l'ho più Però aspetta Ma Eh L'ho presa con lì Va bene va bene Ride and vai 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 Tech vai Palino Chiodino No Lo ho preso No me l'ha parata po Will Occhio Va bene Ma non troppo Cazzo porca trova che culo è salita male Cazzo Colpa mia Sono salita non dovevo Will No No Vieni che ti consera Non si perga Cosa Ma 2 2 2 No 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 2 1 per l'oro Porto Su Sinistra No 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 Porco di documentato di là Ma che adesso Aveva le eroghe No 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 Non so perché sono tornato però Ma come me in quei casi quando lo vedi davanti alla faccia tira la angolata sul muro ai latini lo salti sicuro il titolo di te bravissimo ancora non ho gusto che sinistra o a madonna non ho gusto ma faccio è zero nella presa che devo di la tira brutta lo so no porto porta stampa esci porco dio dai adesso facciamo privata solo se mi paga esco pagami una chiave zampa non startare nessun game basta con i blu negri aterrato lì sono atterrato lì porca ci riprovo aspetto quello io l'odio sto mappa io l'odio sto gioco ma dai mi ha fatto il boost ancora ancora è passato non si sa come io provo a restare un attimo su tanti sniper ma forca puttana tech vai tira saliamo rega non ha più senso aspettare non abbiamo tempo vai tech subito porco che pinge di merda vabbè i vecchio di i bambini con i chiudini tech non ho boost va bene va bene va bene pare che sono stupide l'alza ma tech perché cosa perché perché l'hai fatto non l'ho toccata io ma ti sei buttato su di lui io mi sono schiantato contro di voi ma porco io finito al boost sono caduto adesso sono caduto vabbè dai ma almeno cadi bene ma fa fa abbiamo un limite si vede dai ci può fare molto zampa di merda è vivo ma dov'è un fatto di mercato vai coglione sta tec di merda esce almeno champion 3 divisione 2 eh che l'ang si è arrivato al massimo champion 3 divisione 4 madonna buonissimo ci sei vicino eh si se gioca con i chiodini c'è la ma fancura madonna gioco da solo contro altri champion 3 divisione 3 4 e gli chiodini trovati gran champion chiodini se gioca è meglio ce l'ho oh stassetto ragazzi è bugato divano si è bugato no io divano perché non ho voglia di cambiare posto no a me ha censurato divan no diva e ti si no ti ha censurato vano no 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 divano eh in poche parole lui è no lui è no lui ride no ah si eh si però è di merda però è di merda in fatti scarsa sin da inizio perché c'era da un bel po' di tempo non ho neanche più l'alfa console ti faccio capire l'alfa console fa crashare la gente fa crashare Wii vi tengo back vabbè non si vede che proprio c'è un po' il cesare ma che problemi hai sei contro di me anziché tornare e volevo ora che gioco tanto 1-2 v2 con Wii ripeto se lì devi ritornare no sta gira ovvio c'ho metà dei boost e tech è in difesa la situazione è più bella di così eh non posso prendere il pallo perché capisci ok io non hai presente magic vincente vaffanculo Wii di ho no tech no tech vaffanculo tua sorella come c'è arrivato su quella palla palo con i boostini ti ho visto in 20 km più lontano ora che chiodini come fai a fakeare un bot dio sangue ora che chiodini un bot ma sì eh vabbè bello sto boost eh no no tua sorella che ti giri e mi servirà il boost ok tech dimmi perché stavo provando aspettando che qualcuno lo faccia vai tech buttati come non si fakeno sti qua sono proprio lo faccio i bot no io mi sono buttato è un bot te marco di madonna se si gira mamma mia cosa vuoi che faccio adesso il will no ma portati io will ma che cazzo è sono in baria della tua auto ma che cos'è ma che gioco sono car chasing sono car chasing vabbè dai disco chasing car chasing questo è perché odio le 2v2 succhiatemi il cazzo perché il zampo non si esplosano io ciao hai passato eh lo so guarda ti ho spinto anche bene 2v2 di merda scemo di culo se sei anche da su destra scemo di culo che sei tech bravo tech un po' un po' buttati mi sono fidato di te no tech io ti odio sei una persona orribile ma porca madonna no si è così jumpa la nostra tattica l'esatto contro di voi quale quella del bump e dei splo d'affanculo esplosio tech di rimanere will face va beh va beh no tranquillo fa il kick di merda così non lo posso mettere di uno eh cazzetti quello è il kick anche anti chiodini che cazzini che cazzini è il rai che cacciuto divano quella che ero io dai o divano attiva non ti incazzare no la zampa che si incazza mai io sì è molto rara voglio provare no hai missato la palla ho missato te per l'opinano ma come porca madonna fa ad andare davanti dietro no ma tranquillo gustarvami come non è mai fatto prima d'ora vai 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 ma non ve lo farlo io lo sei strozzo lo volevo fare io lo volevo fare io ma che ma fai avanti mi piace quanto che odio che due essi mamma sono bellissimi le due essi ma che sono bellissimi tutto un bump dai però tutto un bump non l'ho toccato non l'ho toccato giuro l'ho evitato come hai fatto a risciare hai spolverato il palo come wino farà farà tardi ma che cazzo ci avete tutti mi bump pure il mio team porca madonna ma dimmi va bene lo avevo preso volevi volevi schifoso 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 No, però secondo me era un po' troppo sotto No, non riusciva a fare niente Ho fatto il più perso di Edrus, ho provato Ciao Ciao GIOBAAA DECK, tu non hai un cervello comunque No, davvero Sì che ce l'ha invece Will non ce l'ha Questa è vero Ma che cazzo No, un file sto goal Madonna che schifo Sti divanio Di vari scopi Cazzo fai da voltaccio a caso nel sidewall Il tg con... Ma era per willy Ma cosa è una cagata Leggi i messaggi quanta quanti Guarda quanti te ne ho so Ammattiglio po' Ah si? Dio co***e Che va pagato uno da qui Ce l'hai? Wow, rosso di merda Dica Leggi i messaggi ti ho dato tutto tua Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero Ti spiego No, mi chiamo divano No, la traversa vuol prendere Vedi che quando... Bacca la traversa Il tuo che fa i deck Quando miro la traversa è figa non lag Ok, questo è il vifo deck Ma va fa un po' Bello sto tir Bello sto passaggio Passa passaggio Passarei Un passaggio, perfetto Ma come abbiamo vinto? Eh, si metto quel cu' di merda Ma Ok Che divano? Oh dai Vado con divano Io vado con tec Vedi perché fa un schifo il 2S Perché è il team del bump La gente ball chaser vince Non è proprio È così che si gioca Ma che cazzo Ti fanno, devi imparare a giocare nelle due Involve il chaser No, no, no Le due di due sono Le cose più iranche sono Le 1v1 Vabbè, dai Io ti uccido Durante il sonno ti uccido Guarda la chat Anch'io Ciao, bella Ma l'ho fatto pure io prima Tranquillo Non funziona con te Ma come faccio a vedere la chat? No, no Non ce l'hai lì Oh già, quella di Twitch Quella di Youtube Ah, devo vedere anche quella di Rocket Dai Sì, io sto chiamando su Twitch Youtube Sì, lui lo fa Anche su Periscope Periscope No, no, no Periscope È ovvio L'ha detto Non l'ha detto bene niente apposta Infioso Periscope No, ma tranquillo Mampo mi conto Io sono un cazzo di secco da box E pensate che io faccio box No, no Periscope Perché avete visto il video di una bambina Che fa Oh, se volete seguirmi Fanno in live Tutti i giorni Sto periscope Facci i bocchini È più o meno Ah sì Mi ho chiesto uno Non è vero Non si freddi Vedo ottico Ma cosa? No, tec team Togliti della mica e niente Tec No Ma strano che non c'era tec dietro Poi appunto già saltare E ce l'ho io E ce l'ho io E ce l'ho io Vabbè E volessi Ma, ma Ma guarda che roba Io boh Io non ci ho capito un cazzo Sinceramente Ma vuoi che tutta sta roba E fai sta merdata Ah sì Ciao Vabbè fa schifo Che tec Quindi se no Non fa boost Ma Il chiodino di Brega sta zitto Che rosicone Porco dio Ecco Stai di Grande Ma che cazzo sto facendo Mi piace Mi ritrovo sul muro a fargli niente Non posso fare niente Ma cosa cazzo sto vedendo Ma vabbè L'ho presa Ma no Non l'hai presa Sì che l'ho presa Ma prendi la traversa Ti ho schivato Hai visto che è fake? Ma cosa? Nella mia visuale l'ho presa in pieno Ed è parata E' la tua E' la tua Hai visto che è fake Questo gioco è fatto bene Si che è fatto bene Ma perché scrivo Mi e ci va Sei l'unico che si lamenta Di sto gioco di merda Fa schifo al cazzo Tutto bug Ogni gioco Mi darà il giornamento Esatto Ma va Mascolare No Perché Will si è andato su? Ma senti Ma senti No stavi facendo pose lì Poi le penso Devo pinciare Lel Dai zampa Dai Dai dribble Esplodi tu Ops Ho fatto il flick all'indietro Non segnate così È divano Ogni volta è divano che segna Se non sai pararla Ma fai un po' di cose normali Non queste Guarda Ho fatto questo Ti basta? No Io voglio vedere 7 jump Madagno Io lo sapevo che lo facevano È per Però non sei riuscito a leggere La città Sì No no Intuito cosa che è scritto Come fai un intuito? Ma in cazzo c'è? Scrive prima che lo partirei io In cazzo vuoi che dice? Ciao Saluti da Ciao Palo Mi sa che la piglio Ma porca puttana Will mi ha messo pressione Non si riuscita Guarda il palo È bello Mi piace veramente Grazie Vabbè no no Tranquillo Fai passaggi Ma non è Una parata Una parata Capito anche Will Vero Penso This is Chris Eh non ce la faccio Scusa Io avevo molto più boost Di quello Non è che l'ho finito Quando sei passato sul boost Non l'hai preso Eh non ti è uscito al boost Sì Mi sono molto più di quello io No Di verano sistema Penso This is Chris Ma Happy New Year Ma porca madonna Sti fitti Mi piace di più questa canzone Vieni Will Will Ti ha anche rubato il boost No Ray Perché non mi fa una palla È perché mi ha rubato il boost Ci sono i piedi Sdio Buono Vabbè Dio Come c'è questo Non so Secondo me è falso Vabbè io che mi fidi di Tec Perché volevo esplodere qualcuno Ma non esplodere Tec voleva esplodere me Però ci è riuscito Solo una volta Che c'è riuscito Ma non è me Fake Che cazzo vedi Ehi What Ma che cazzo è Sono senza boost Non è vero ne ho mille Vole solo esploderti Cazzo Normalmente faccio nulla Ehi Fake Ma mi rubi pure i办 Madonna Eh Cazzo C'è lui mi ha spinto E vado Continuo Non frega Uh No No Ma non puoi togliermi una dribble del genere Io ti picchio la madre Sì che puolo Sì che puolo Fatto Fatto quindi Sì Cazzo grande è stato bellissimo si si è piaciuto anche una cazzo vado a una zetta si esplosola non lo busto aspetta questo aspetta la paro con lo stall che coglia happy new year easy double touch cosa easy double touch lo tirate io dentro non è vero guarda infatti l'ha presa lui vedi che ho presa io tu hai preso palo tampa avrà entrato no rega mettete questo sul botto questa canzone raiden stai solo riempendo il papiro e dei motivi per cui dovremmo bannarti il papiro di che? dei motivi per cui dovremmo bannarti vabbè questo zanzone si sa tu willy passala bene eh willy si zanzone 8 a 1 ma quando avete fatto tutti sti call quella sua canzone che è pressa ma perché sei un nekro madonna è pieno no rega rega prendilo prendilo è bellissimo torno di live il canale è pieno will ha detto no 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 basta io vado da raiden a cantare vi sta scrivendo no no spostami ti postami ti postami ti postami postalo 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 su instagram ti posto su instagram ma che cazzo fai l'ho vista lì ho detto segni pack di merda will di merda bel gol willy dai spostalo voglia ma perché c'è dalla stanza mi posto su instagram aspetta ti aiuto ti aiuto vorrei farlo io will perché sei là sotto è stato bellissimo madonna madonna se l'ho calcolata madonna se l'ho calcolata secondo me è calcolata l'attraverso no l'ho preso solo perché torta io con la sua verga ma chi era era raiden o eri tu no io vabbè come capisco io sei dal tonico cazzo non vedi che è blu ah tu sei negro will ma tu sei una puttana ah si ah stai io mi tolgo mi stassi gli fiumi il 12 no no will è un team metta anche quando non è un team eh si vabbè guardi non so mi fiumi la pallata non esplodetemi nooo non piacevo in motto la canzone di Hayden ma vai a cagare con l'intero assassino io ho aspettato tech ho aspettato un tech tutto il momento no che no che questo è un uomo per che in as bravo si tu si che tu ma po grazie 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 la gente che deve proprio farsi un happy new tech ma dai ma tec ma tu sei live è andato via tec si bellissimo ma lo ricorderò dopo me la devo risentire tutta no io poi me la taglio e metto come suoneria fida tec di merda io devo boccizzare per prendere le pala will ma basta will di merda non smettere di fare sti golden a betto a chiodino eh ma io volevo far fuori zampo esatto mi ha proprio driblato sei un chiodino ok cantate questo è bruttissimo vai vai mettilo mettilo ma che c***o nooo all my one for minecraft is happy no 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 ho preso una facciata sulla palla c'era stato in cui ma che ball chasing no metti la canzone su un altro stai vedendo dai tu sorella no quando i champion fanno ball chasing next try with the merda metti la canzone di subnautica no dai no è bellissima questa metti la canzone di subnautica c***o pallo l'angolino tattico c***o all my one for minecraft is lapis no perchè l'hai tolta tec di merda c***o stonzo tec di merda rimettila metti la canzone di subnautica la voglio sentire tutto il tempo quando non vado via no ma metti il bot i coglioni infatti metti il bot tec ma non c'è questa col bot ma sei scemo lo aggiungi non c'è questa qua ma ma metti te la trova su internet oh porca p***a non esplodi rai della pelata e riesplodi io te l'ho detto ma porco dio fammi fare jump fight ah ma Redden tu sei quella con me non c***o non c***o non vedo i nomi nooo nooo infatti nooo come non hai visto poteri un attimo orcano per me oh porco dio non mi ha già togliata dal muro p***a p***a che c***o dino ma ma Pago, chiaramente Anche se mi riuscite a segnare per quel palo Vabbè, sono interrotto con un palo Vieni qua E' un strusso, lo stavo facendo io Porco Porco, oddio Zampari me Non si fida di me No Non si fida di me Ma che cazzo adesso? Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Che coglione Ma che voce? Ah, madonna Ma veramente Ma preferisco sentire Ryder nel cantare Porco 2 C'è, ma l'ho sentito La peace, baby Tec di merda Che cazzo Oh no Ma Bravo Oh, ha capito fino a me Ma che cazzo Ah, ma inizia così Alzate tutto il bot Sì, l'ho alzato E io crash I must Bravo Di merda crash Voglio vedere anche il video Ma che cazzo Ma Cazzo Chi va su quella macchina? Cazzo Dì Cazzo Hai Cazzo Gagli Ma Ma Mi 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 Ma che coole make my eye more shy oh my cry i'm dead oh e per nato botch na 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 i'm just gonna keep on my name underneath my mind i will brand na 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 porco di il palo preso tra l'altro come hai fatto che cazzo che mondo dai tu la smetti no dopo te hai mancato basta bene bene mi sento un build di tree non mi sento star ma porco di bello bello il creeper Ma che cazzo ho fatto? Com'è che mi sono andato in su? Questa la mettono nelle canzoni più belle che ho Ma vabbè io mi suicido Ogni volta che gioco con Raiden io gioco male Tu giochi male a prescindere Vedi? Fai li cazzare C'è questo c'è un talento innaturale poi arriva quello che La prossima cosa da fare è buttarsi nel cesso Sì ma basta cazzo voglio fare qualcosa di decente Porco non vado a fare basta Ma puto Quil sei una persona di merda comunque Mi ha rubinato le sonne Eeeh Fallen ranked e ti pago Ok A calci nel culo Oh una persona che elegge la chat Eeeh Peccato che i tuoi Riaccedi la riaccedi la riaccedi la riaccedi la rima Porco dio Devo volgiare ancora di ma come son volato Ti sto spingendo Ti sto spingendo sul boost anche Raiden Ti sei tolto Ti fanno Sono il centro di te No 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 te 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 Но poi metto nike anche un bel ambientino no? Ma che problemi avete? Vai Raiden Ma che vuoi andar su quel cazzo di me Vabbè no, non è possibile comunque Come hai fatto a avere questa velocità Will ma perché ti vieni spinto In due secondi Vabbè chiedi Mi sei risaldato Adesso Mi piace Eh la madonna guarda Dai segna divano Che pato te Te l'ho detto segna Ma io volevo fare da voltaggio Posa manante Che superbo Na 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 No tech di merda Vabbè non ci vuol giocare così Tutti i due mi asciuggeranno Bamba Ma io Non ci vuol No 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 Si Che cosa? овые possioni Fischitamente Va beh Diret che autogorre O found Palo Aspetta, aspetta, non paratela, non paratela Ragazzi, no, non paratela Ragazzi, ascoltatemi Questa canzone, se notate la base, è fatta su Minecraft Ma va? Non l'avevo notato prima È vero Ma come no? Ma È vero Dice lapiz perché sono gli lapislazoli, raga Sì, ok, grazie Senti la base, è il coglione Ah, è vero Ah, è fatta con i not block I cosi, sì Che bello No, io Ma io questa canzone la ascolterei davanti alla sera Anch'io, è ambientosa È vero, è bello sentivo, non so mai che C'è un pezzo tranquillo, poi un pezzo che fa ridi Ma vieni qua, strozzo che ammincino dei pedofili Mia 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 Ma te che di merda che mi cerca Ma te che tu Ma io sto giocando da solo Sì Sì Ah sì No, tu non stai neanche giocando No, tu non stai neanche giocando Ok, non la facciamo perché Porco Dio Basta questi backflip di merda Trucchi del cazzo inutili Ti fanno incazzare? Allora sono utili E' riuscito a doncarmi in qualche modo Ho già calcolato l'attraverso io Poglione Sì, sono Sono un passo più avanti a te Sono utili per rompere il cazzo, basta Ora funzionano Ma sì, funzionano perché io voglio fare qualcosa di figo E tu no Mi e io voglio fare i tocchi di merda Porco Dio Quando voglio fare io qualcosa di figo Rompete il cazzo Dai zitto, questa è una privata Eh, appunto Flake di merda Devo giocare con te Io non so chi sta processandomi più tra Raiden e Will Probabilmente ciambe E' vero Make my armor shine Non è vero Ma porca di Will Zappa Si mette in mezzo Mi sento sempre Raiden dietro di me Perché dovete rompere qui? Oh, I won't ever run for Minecraft Sì, non è vero Mi ha il busto Anche questo Anche questo Mi ha il busto E' entrata All'inizio è un tocco di grass Aspetta, ascoltiamolo bene Io alzo un po' il volume Io come sono 22 Oddio 35 Metti la evidenzia dai Vero Bravissimo Pagoo Pagoo Ciao Ah tecno, sai qui mi arriva dal d'Actora Bluetooth? E'a cosa? Mi arriva dal d'Actora Bluetooth Ah sì? ok, è vero che non lo sopporto ma credo che non posso essere capace non, non, io non lo sopporto non lo sopporto no! non lo sopporto io devo senti che fanno cosa che poteva ma come tecchee due tecchee due tecchee meri chrismas due C'era Wheeal! No, Will.. Will, guarda cosa mi hai rovinato, guarda cosa mi hai togli Io ti dico questo Guarda Will di merda Avevo il kuic, avevo il kuic, facevo il kuic all'indieto, la gold, no? Cosa sta facendo te... Hè, invita Will di merda... Will di merda Ui di merda Ragazzi non mi so farlo Perché ogni tanto puoi fare i comandi solo se sei dj? Io posso avere tutto dai Eh sì Che cazzo faccio? Il trenino No vabbè No dai stop Cazzo faccio Cazzo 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 di come cazzo chi si chiama cazzo stai facendo ma perché non sai pinciare canzone è questa bellissima subnautica alla fine del gioco senti questa in tutto il gioco senti normale il gioco e questa la senti modificata la fine del gioco è progress praticamente mi è mancato io ho preso te io odio le traversi anzi io odio tec io odio raiden quindi a quanto pompa cazzo un gioco di sottomarini è bellissimo senti bassi al gioco sia la canzone non dò neanche rottura di coglioni che se vieni qua che esplodio un po' mincia win poverso mi hanno pinciato sul tento che sono riuscite a pinciare una macchina lo smettis la smetti e vabbè mi stavo aiutando bellissima attenzione attenzione hai preso il boost tu ma bravo forte ha dribbato tre persone anzi 4 ciao cheat flake giochiamo sherry nelle private fleghi di merda madonna pam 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 nooo vai te che c'è il potere sono così basso grazie riccardo è tutta la genetica io non avevo boost non so per quanto mi siedi tranquillo rider ci scappi non esplode che cazzo fai tec di merda ti toglie e la prende lui 10 118 punti divano 5 5 5 stitivanio questa per te non mi piace troppo ma no già fa schifo una progressi non devi mettere il pannello ehi ma cosa cosa significa questa cosa questo è un dribbling non è un dribbling madonna vabbè uno ma sti flick mamma mia non capisco perché non lo prezzo è un bigone flick ragazzi vi ho disattivato i flick scusate bambam pam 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 vabbè grazie tec chi la caga chi la caga la palla è vero che lui sa anche quando mi fermo c'è è assurdo mi fermo bruscamente e lui mi fermo qua no no è la tec io non ti ho ancora di splash ecco lui ti ho salvato ti ho salvato eh più o meno e volevo e ho bello oh quasi tutti e due aspetta aspetta non ho preso lui si e io lo stavo per esplodere se erano tutto a bambano gli ho preso del divano eh io volevo bambano mi sono messo sul divano che a me scusi scusi lei cosa fa eh schifo posso la musica un po' troppo attraverso perchè non hai fatto gol zampa fate gol fate gol fate gol eh coglione zampa non puoi fai gol bella fra bella fra ciao no voi non sapete stare sull'elettrone della opti si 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 stai zitto coglione ma perchè riparti quante volte l'ha messa zitta zitta che bello sono pom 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 ma vabbè mettila vai giù vai giù vai giù vai giù hai messo rambo no con gli spuntoni e basta bellissimo oh bello oh bello oh bello metti tutto ragazzi volete vedere una cosa no posso volare con gli spuntoni posso letteralmente essere in aria ma perchè metti metti tutto non solo gli spuntoni coglione vabbè tech però ciao saluto la madre di tech ripeto la madre di tech ah si ripeti no ma facevo le persone che ci ha iscritto e ma perché quando la prendi quando sei quando sei in aria ma non è quando sei in aria ma quando sei in aria finisce finisce prima come se in aria non è vero quando cazzo prova no è vero è vero quando sei in aria ma dai ma solo la tassa non puoi voler da destra a sinistra guarda madonna di dio facciamo scemo di culo ti passavo lì e andiamo avanti guardalo ma metti non è perso con spunto bellissimo ma allora si pronuncia poi si schiappa sul palo boglione ma metti una canzone se ne è andato il botte come sent è di me ciao vai giù a prendere non posso non posso pescalo pescalo bravo ragazzi non potevo girarmi niente ma che sfiga no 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 non schifare will non schifare non schifare ma guarda guarda aaaah c'è che la sfiga dai vai a pescare il botte e poi la sfiga non esiste piccolo mio cazzo cazzo il divano di merda al conto di un pubblico.it ma stacca ma quanto mi è rimasto addosso no no tu via un po' il coglione che c'è un pincio disarmato ma io e raiden che cazzo siamo dai ma come è possibile no ma porca puttana no è brutto questa maledità ma io ho fatto un gol perché non me la calcola no rega non è bello per niente perché hai fatto una foto tua non è bello per niente infatti hai ragione comunque ma schifo c'è uno prende la palla metti tutto di rambo se no non ha senso metti rambo il concreto ma ho preso pure il jump ma non ci credo no dai non è possibile dai ma vedi che brutto ma è bruttissimo ma con la spinta dai aiutare la palla guarda ma guarda guarda che se la pigliavo per sbaglio scemo di culo tec dai tec mi togli sti dai mi togli sti cazzo guarda guarda come è successo questa cosa nooo fine lui non la piglia non si può mor c'è vedi non si no tec mi la lampa ragazzi la volete vedere una sola cosa si dai si fermi guarda posso posso letteralmente volare con la palla aspetta che cazzo dice questo ho flick ho flick preset infiniti ma facciamo una putta nella dai tec porco 2 cerca dai pass vabbè metti la canzone in testa di cazzo nooo dai esci ma che fai aspetta aspetta ma si un bastardo vabbè dai non mi sa nooo fai fai schifo nooo fai schifo schifo chifo chifo dai tec di mezzo ti muovi arrivo eh è dopo come è dopo cazzo chifo chifo ma guarda la canzone andiamo in rank eh zampa va dopo mi ha anche sono stanco morto nelle normal vai ho due ah vuoi fare rumble rumble si rumble anche ok vai tec ci sei ci sei vai metti la canzone non va non me le fai un merda sto bot notte di ripeto modi e e e e che c'è un botte decente lì perché hai un disco sì ma come ma io non ci sono no ma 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 sei stronzo un po non mi invito dopo e di divano che svegli divano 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 come competitivo ma si scende e lo so e c'è solo competitivo ti ricordo eh sì ma divano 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 avrei da ridire perchè dico i 50 sono in rumble che è vero che schifo e la formica formica donna divano mica e di settembre di quaggiù io per stegno non so come non so che parole dice sta canzone ma io cane porco due vai dentro la cazzo di porta per la madonna ce la puoi fare se o sei mongospetti tico mi ha cancellata finito stavo tirando i pugni si canzate io ma vai guinzi di merda ma che dove il quarto sai che non c'è potere però dovresti tirare tipo no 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 e no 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 ma ora no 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 mi che perdo il potere è pericolo al divano divano e di divano ma win di merda divano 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 mettiti sul divano detto qui che andiamo insieme a fare una passeggiata ma a casa grazie bello sto dicendo un'entrata ah no che è successo non lo so staventando questo voleva rubare io fanno io no che esploso divano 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 sei un po' tu in divano prima merin fan fan tec che mi anche alla medici grazie guarda la cosa che ha fatto il greco questo è porco dio con il divano ragazzi c'è un banshee da voi ma che cazzo ragazzi ragazzi c'è un banshee ma ma che tra questo succede quando gioco troppo scazzato smetti di picchiare quel cagnolino qui stai stupando un cane bella salive no veramente ah si ah si minchia bel tiro bel double touch complimenti tiro sparisci dalla mia vista coglione c'è il messia ragazzi c'è il messia cosa ma hai tolto il goal sanguino ragazzi c'è il messia contro come facciamo a vincere ahahah ahahah la tornada al momento bravo tec traversa complimenti ma ho visto come tornada del cazzo come hai fatto il sanno così come il tornada di merda ma che la tira come si ho le spine ho le spine ma perché sempre sto ma che cazzo di spine ho detto boost lasciatela lasciatela no te la prendo guarda ma che cazzo si è bancata lo spingo divano detto divano no ecco ecco mi ha perso tutti i follower nice kick ah si nice kick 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 si si chiama live del genere bravo bravo ripeto braaaavo e cosa hai fatto bravissimi ho sbagliato il kick-hawk ma siiii ma davvero kick-hawk andai su kick-hawk ma che cazzo è cosa tic-toc tic-tac tic-tac avete visto la fotografia comandata quella lì ma si i vecchi loghi con i nuovi no? poi c'è tic-toc c'è associazione august di sabi quello si l'ho visto l'hai visto? si ah si si tech di merda bampato tech di merda ma hai bampato ma sai dove? ma hai bampato solo tre versi stronzo quello con le spine da mezz'ora anch'io ah si iiii si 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 ed il divano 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 io ve lo dico stiamo sponsorizzando il ball chasing sta partita e il divano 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 poi la gente si chiede come faccio a salire a champ boh e poi vede lui che gioca e dice champion 2 ma che bidone manco guardare nade cazzo mamma mia ma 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 c'è parla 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 chi è che mi ha tenuto giù? ma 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 non capisco e di di va ti ricordo che io sto giocando con il merc sto giocando con il rai ma è che il merc è una bella oddio che sei ah si una bella hitbox con la merda e di divano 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 vabbè guardate ha fatto tre gol tutti lui non ci credo con la merda e col divano e di divano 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 è un cazzo di rettango ci si mi ci siedo sopra vediamo vai paolo culo troppo grosso vieni qua vieni in porta vieni in porta eh in effetti è comodo è comodo è comodo è comodo dai ci sta aspetta me la prendo io lasciala no no palo che cazzo fate non ci credo non ci credo tec di merda ragazzi abbiamo visto tutti vero c'è ahhhh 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 aspetta che voglio mandare questa team booktube tec porco dio tec che cazzo fai metti divano eh palo si play ma basta salvare sei scemo oh bravo bravo cos'è sempre quella sempre quella di subnautiche o Tc ah no ahhh ci si aspetta che ahhhh I don't care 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 Ma voi voi devo votare Sì, mi prete due Make my dimension I want I want from Minecraft You My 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 So We I I Ti è piaciuto il gelo? Ma raga, un secondo ma No! Baby! Quanto ero? Madonna! Ma raga, vi rendete conto in che stato siamo No! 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 things is... irrelevant... all the... all the... all great... all the... all the... Non la so, però mi piace la canzone di merda Will, sei più stannato di sto qua, non so come Lo so Ciao Ciao No, non lo dici che la vissi, dai Quello che dico sempre anch'io Dai, ma serio, raga, porca troia, dai Cioè, questo qua, di nuovo, c'era due ore, dio, moglie Perché? Ah, sì Come? Quante? Eh, l'ultima era la mia, l'ho bloccata Esplodo, esplodo Il divano ha segnato Che cazzè? Non avete visto l'espressione libero Guardate dietro È mio No Lo so, lo so, lo so, ho fatto apposta Ma vaffanculo Anche adesso Mica Bravo Guardate che mi erano venuti il sogno di gloria Con sto parlo Mi frutate un attimo, ma che pallo di merda No, vabbè, non ci credo Ah, sì 127 e poi è rimasto Dopo avrei preso il pallo Esatto, sarebbe stato 150 Pallo di merda Porto Ma te, qua Mi resta? Non ce li devo recuperati Anche for me Metti sublauntico te Ok No No No, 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 no È troppo felice Da poi ne mettevo un'altra Pinci No, vado No No Vinci No, vado Quanto fa schifo quello che cazzo Sono bellissime Shine All I want for my craft Is the pain La pain Siamo a te Sei fermo Ciao Avevo il pugno Avevo il pugno Merda Mi sono mosso Mi sono mosso Ma uno prende sopra l'altro Due No I don't even hang my armor I'm just emor La pain I'm just mine in the caves I don't care about the temples If I'm trapped I'll leave the game It's mine Siamo sem giro Je sais VAPI! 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 Ragazzi non potete immaginare Perfetto Non potete immaginare cosa trovate sul canale di questi Ivano ci vado io Il constaboom! Quasi No Ancora ancora No te Oh la mia per ammitero Come? Come la prendi? Ma no! Via! Guarda destra Bello Guarda Bello Raga raga Vola te Vola il cazzo Vola Tanto quello aveva il coso, l'arpione Eggs Ragazzi non potete capire sono otto Dai deve finire Metti Metti Snowday No Eh fa schifo a tutti giochiamo No A tutti i temi nel resto del mondo O Ma Ma I Ma Per E Mi Mi No Massimo male porto dio non è fatta bene hanno solo sbagliato gli anni ma va a cagare di esagono cazzo di cosa ho calcolato a coglione ma ma è venuta l'ha trasportato we di merda bravissimo oh oh we di merda è andata strata perché ma non ma vabbè ok è finita dopo un po' che scemo l'ho bloccata io cos'è this video is made for a co dio costa set I don't wanna read it my dad my baby my mamma Ah perchè in parola Ancora Minecraft? Cazzo ma hai fatto benissimo Ma è God's plan È God's plan Ma ha messato sempre l'ora Ma sempre su Minecraft? Sì, sì Grazie La par congelata che si muove Flake dove sei? Crepa! No! Questo è un 158 Me lo sento nel culo No! 169 Eh 69 Ti piace Ti piace Creepers Creepers There's a lot of creepers Ma sono dei God's Ezz Che cantano Sono dei fenomeni Ma veramente? Tira su! Ogni volta Che cazzo è sta roba Io dal dietro Guarda che vado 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 Stato Stato Vedi che con una base Figa anche Anche Will Potrebbe cantare No No Dove Fallo meglio No No Ma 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 che cazzo Poggi Peggio In tec Sia e che la traversa sia nel rutto Madonna, ne sta portando uno in porta Ok ok Bella questa Mamma mia non c'è ogni parte c'è stato con di divisione ma di ciò ci devo andare no, è brutto questo dove c'è era meglio God's Prayer lo sai ma è una playlist schippa, fa schippa ah, di far anche tu Will lo posso fare però io? e devono farlo a due persone al minimo per schippare va bene qua, no ma io crash se... fallo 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 tanto che cazzo te ne è un gioco di mille ma... allora fallo tu Rayle grande fallo tu Rayle nooo non posso si fai si fai punto esclamativo non so neanche come fare punto esclamativo punto esclamativo skip fine schi so come si scrive idiota ah si perchè te l'ho detto con 2i infatti non è giusto oddio ma questa cos'è aspre le spassi non è le spassi non è le spassi no bailando ah si ah si ma io non ci preoccupano mai del tutto ma com'è? ah bello che spi gui di merda? no ah cazzo che culo ma dai fa schifo sta bellezza ehi sta scritto no brutta questa raga cioè per noi che non la capiamo di ah è le spassi si minecraft si sword sword orco di odio odio bravo ma dai tutto c'hanno questo dai grazie grazie vai divano no ma che cazzo me l'ha tolta lui non dovevi far quella cagata tira dentro qua che cazzo stiamo ascoltando comunque no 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 che cazzo stiamo ascoltando comunque che cazzo stiamo ascoltando comunque no vabbè no è schifo ancora eh vabbè sentiamo la pulca tanto no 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 che io sono bloccato bene eh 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 guardate a sinistra della porta come l'ho bloccato scendendo stoppa lo tech guarda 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 eh eh tech ma che riden minecraft si vai minecraft si sono mi as esso se s si si ma come cazzo mi mi s mi mi tu s mi ti mi Ecco che è Madonna c'è sempre il ghiaccio L'ho fatto io Perché ero usato Teddy? E' un leggo boi avevo portavuoto Ma come? Coglione Ma... Ma se hai vinto? Sì ma fate schifo corcodio Ma io non stavo giocando un serio Capito ma questo spammano Ezzo almeno facciamogli il culo no? No proprio un minimo di zero E' uno che mi spamma Ezzo mi viene mai di fargli il culo sinceramente Ma metti canzoni decente Ma le sto ascoltando tutte Sono quelle del canale Ma chi se ne frega fanno chiare Vabbè dai Qualche altro tornado Ma come? Vabbè Ma dove cazzo siete? Che non me lo metto a portavuoto Occhi Perfetto Oh Occhi Oh Pia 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 Gli voglia fortissimi Vabbè quanto alta Bello Vabbè la missa in più Scusate Scusate Vanno? Ecco Eh Lì Ma come? Guarda Ma gli vai addosso Ma ha usato del cross Il colore di Ma dai Cioè ma ti rendi Sempre ci hanno usato Guarda 3 punti Ne sono sicuro ma c'è pure il terzo Ma la mia cramita è rotta Quanto picchiano i bassi Ma Vai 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 Non hai gol Ah coglione di me Oh che spine oh che spine No mi hanno bumpato Fica su Eh niente Ma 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 Ma, ga, spammate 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 ga Pro subitare Eh Comm secondary ma no no dai dai togli staccato dai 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 se non la stopi dai io ti ammazzo oh schippa dai oh come che era? questa partita dove sta ragu eh perchè c'è un'intera playlist devi fermare e poi rimettere cos'è sta mappa? è una mappa per per i cechi per i cechi anzi per diventare cechi eh si no Wilma hai alzato? è una scrofa non te l'ho toccata si no hai toccato me non la palla neanche te si ora voglio provare video oh cazzo vai divano bella sta travesse mi piace porca madonna ma sti negri bianchi oh è tornato il tizio la voce stor siiii stonato troppo ride no l'ho congelata l'ho congelata no vabbè lascia la mente più potente vabbè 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 quante storie vabbè vabbè po' ma quella era lui ma quella era lui ma che in botta ma è Will che coglione che non era in porta ma che cazzo dici non ha presa capito ma dovevi essere in porta ma so ma quanto cazzo è che è ma quanto cazzo è che è che è e che è e questa merda Tec, fai questo armazzo, io no No, niente, sta fermo Questo non me lo stava arancando Mettila solo davanti alla porta Ma non c'è sempre la calamita qui Ma che cazzo Ma veramente Sempre la calamita Niente però, anche pepo Ho il pugno da mezz'ora e non ho riuscito a mettere a dentro uno specchio della porta Ehm, 203 Fai stop, tec, dioporco Delle canzoni di merda quello stato E giudichi me? Sì Perché? Perché sei stato tu a metterlo Non è vero Non hai ancora fatto stop? Sì, come ho già fatto Ma siete i tuoi conchiori Sì Perché lo sai che non ci va sto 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 No, tu facci Dai ma cos'è? Ehm Will G Ma nessuno aveva usato la G Ma nessuno aveva usato la G Schippate che devo andare dai Ehm Che cazzo cazzo Ehm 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 Sì Vai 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 V coverage Ehm Ma chi per me foi? Oh non so scrivere Faxoff Coglionner Sofs Faxoffs No dai Havana Na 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 Minecraft na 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 No Ma è un genius ragazzo Quanto ha? 12 anni Come back israel Come back israel Guarda che scherzo Infatti quando vai dalla parte opposta Come back israel No israel What? What? Oh attenzione Marco mio Marco mio Facciamoci fare un autogol Scrippa figlio di puttana Oh Fanno autogol divano No col cazzo devo andare meglio dai Fanno le due Spacco Minecraft Minecraft Bello PORCO DI Questa è un bel palo Questa me la salvo per che era veramente un bel palo Nooo non lo sai di questa Non era il più Nooo nooo Quello male che fa schifo Ma ho rotto il cazzo a tutti Nooo nooo W 那 le Stop Spaccio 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 Grazie a tutti. I was in my craft Ciao I use my pickaxe in the mind trap who no no Non so come si fa Non è andato fino ad adesso Perché è del dj Che facciamo No Che facciamo Non ce l'ho Andiamo su Porca di Ce l'hai Call of Duty? Non è installato Porca di Perché tutte le chat vecchie, aperte Porca di Facciamo uno vio e uno ceiling Andiamo su due v2 No troppo stressante adesso Andiamo nel mio DS No si può Dai Tec Stiamo qua che se ci vedono arrivano Mancano due punti per la cassa Facciamo un basket Vai Basketball Basketball Buono Però un po' di canzone mi serve Abitudine Fai tu La prossima volta faccio il truco lì No ma va No Come sono fatti Tec però Tec però Ma con il culo Vado io No Che deficiente Tira tira Bravo Forse l'avessi risciata Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cosa faccio Devi sapere Le cose non pensate Ma tu E' la para Tec E' la para Porco dio Che schifo E' la miscia E? E? No Ho sbattuto No No Adesso hai utile Vai tu Vai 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 Che cazzo vuoi che faccia Ma dai Vado Vado Attache Vado Non di questo Anche Ci sta a sicurso Simposto Vado no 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 attacca io cazzo tanto male oh dai easy dai vabbè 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 ce l'hai forse hai tirato un po' più far noi riesci vai palla che di merda quanti ne credi vo' superato l'infinito sarò tipo l'infinito a orto ma cosa di pallo e di numeri? Tutti e due! Non ho smesso di rimanere Cos... Si libera Ah! Mai! Mai smesso ma ho cominciato Ma ti amore! Non ho colare Dio cane Si muove di tanto più No, dai che non mi riusco Ce lo stiamo chiedendo tanto in qui No, no, no Merda No, no Tech Tech? Perché sei qui? Basta tu Lai, tira! Ma stai zitto Che senza di me non fai gol Non devi sempre andarci tu Ma perché il campo è piccolo? Ma non fai destra e sinistra di due secondi Grish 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 Vado io? Vado io? Tech? Corco2, guarda cosa abbiamo fatto Guarda dove sei passato Tech Sì, sono passato Guarda Sto prendi me proprio di un pelo Sto prendi me proprio di un pelo Dai ma chi è che viene alle 12 di notte? Porco dio Dai, non c'è mio Ma che 12? Sono le 11 Fa uguale Ma non è vero Ma non è vero Tu ci credi? Fido Ma lo chiamo Chiamalo? Vai, chiamalo Aspetta Questo ha cominciato a muovere Guarda se sto in partita Ma... Volevi? Con la mente ho fatto Dov'è Dark? Dov'è Dark? Non lo trovo Porco dio Dark di merda Chiama Porco dio Ma risponde Ha rifiutato E' affroso Ma no Ma si incazza Viene tutta scazzata Mi hai fatto perdere lavoro Ah ma le forze roghe Oddio le ho blu e non le ho visto Eh? Ho trovato veramente il forze roghe Che cazzo di roghe sono? Che cazzo di roghe sono? Guarda le sono bellissime Le ha avute il foglio Aspetta ma guarda Ma? No! Dove l'hai prese? E' dal pass dopo il 70 Tech? Sono troppo fighe Ma ce n'è un paio che è più meglio Si? Aspetta apro pure una cache Scusami ma queste si aprono di più Will? Anche tu le hai eh Sono dal pass però Uh! Cosa ho trovato? Cosa ho trovato? Triplex ma faffa E' rosso rosso E' anche tu eh queste Veramente? Sono Forja Rocket 2 Però Il problema che C'è il problema La figata è che Se sono colorate Escono di più Ah no è proprio Il secondo modello ok Ma le Daemon Kelphy? Dove? Dove le ho sbloccate? Sono schifo nel pass Ah no no Sono le Ehm Di Hot Wheels Di avere tanto culo Qui c'è l'istigatore Dov'è quello del posto adesso? C'è le pazzia Che non sono male Le sprocket? No Forte E non ce l'ho Aspetta No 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 Fermo Non provarla Adesso Eccole Ok Grazie Oh dai fai gol Madonna Se fai tre Era gol eh Mi devo segnare dritto Fai skip Ma faffa Bello Bello Grazie Eh dove hai paura Eh Vero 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 Che cazzo è contagioso? Si sono contagioso Sì Vero Eh vabbè Si Non c'ho più creputo In un certo punto Si Ho detto No Cazzo che l'ho Boh dai, forse... Sì, quello dai Scusa Forse è palma, ma perché segui lì? Tec, che tanto di... cazzo da... Sì, come Dio, ma... Ma, com'è entrata? Ho preso il palo Ho preso una facciata sul palo, che Dio caro Madonna, se sei storto Non è ferro, la po' Io non potevo perché ce l'avevo Ripeti, Luca Non fa il culo Piegati Dai, tira la dritta Ma non si alza bene Ecco, tira Tec Questi mi sa che hanno voglia di giocare Perché io no e lo sto giocando Mio Ho preso il palo Che spese cazzo che sono in questo Sinceramente Sinceramente Stiamo giochendo Bravi Fortissimi, se volete Premi un gran cento per questa Modalità Lo ricevete Prodo punto qua Perché ci vai tu, se devono andarci Non è una nascita Non è una nascita Dai andiamo nel mio tipo Una canzone Non è una nascita Dai Non serve questo giochere a mano Sto giocando con Poi andiamo su stick fight Ma ce vai No Ce vai Il stick fight è un bellissimo Buono dai Dai Tec fai pro me No Tec veloce Tec Ti ho porto un secondo Tec Vota Abbandono Tec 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 Non sei andato sul lettero Pezzo Di me Tec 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 Tec